Another dollar, another day, another banger, beautiful sounds coming from Usnethemba, Gonelo, Lindy, Shonela, Pulapuli, Wengoshwa FM, Zuzuma Sienz, Belishuma this week, with 18 B, Yokala, second hour of the show, Gumsawe 18, September, Kunyaka 2025. Danny, hello, hi. Hello, Zininjani. Dear Pilanam, Enko, Sipetanjani Spring. Yay, asikho kaloku apha ngqushwa kuyabanda. Si fresh si relevant sinje ya. Udani ndiyakubona uyatrend uyashumayela kakhulu malunga nalamba sasithethe ngawo ngaphambilini uba abantu bakuthatha serious na. Ingaba ukuthatha serious kwakho ubingale video yakho uthe wayenza wayithumela kumakhasi ezonxibelelana nento bengathi abantu bakuthatha serious ngokukakhulu. Singatsho nayo isebenzile. Okay. Yes. Sibulele kakhulu. I so wish abantu bakulandele bakubona ba ungumuntu othunyeleyo apha uNkulunkulu. Another thing endifuna uyiunderstand from wena Dani. Do you get support iqala from abantu beliphondo lethu le Eastern Cape? Nini abantu bayakwazi ukuxhasa okanye isupport yakho ifumana kubantu abangaphandle mhlawumbi kwezinye provinces okanye kwezinye inhlanga? I-support yam ndiyifumana kwi-fans zam, kubalandeli, kwi-artist ezinkulu osaziwayo. Ndingabe ndiyabaxoka abantwana babantu xa ndinothi kukhona apho bandinceda khona, kukhona apho bakhe bandibhukhe khona. Into endivele ndayiqaphela xa usuyi-artist ekhulile sulinda kuzo ii-artist ezi zinkulu, wena sihlonipha aba bakufollowishayo, enza sure that aba bantu bakufollowayo xa betshata nje bizoma ngoDisemba nje, xa betshata mabacinge wena for MC, xa bene-birthday mabacinge wena, xa kudrethwe ezikolweni mabacinge wena. As followers wena gcina zona. That's why xa udibana nazo etown noba ubungxame kangakanani, ii-fans zakho funeka uzinikela xesha lazo zifote zicinge ngawe everyday, because if uzawujonga kwii-artist ezinkulu ungandibona ndihleli nazo eza artist mhlawumbi ndim ozifakileyo kuzo. Uyayibona laa nto. Andinamntu nonthi wakhe wandibhukha osaziwayo. So ungatsho uba ezi-artist ezincinci isupport from ii-artist ezinkulu ayifumaneki? Ifumaneka wena xa use ugqame ngenye kuthi gqihla umzekelo noba ngu-DMX waphesheya akuthi gabone le nto yakho akuthi ukhona bazakusondela kuwe xa kukho into engathi. Do you feel like ezinye izinto zenzeka nge-connection kule industry nikuyo? Ngotshomi, yabonke ubutshomi, iyanceda. Uhamba nabani, ngubani iskill sakho, nothi ngeskill sakho. Ubutshomi buyasebenza kwi-industry. Uhamba nobani, iyasebenza la. Interesting, inzima kakhulu. So what are you hoping for also yintweni esingayilindela kuDani? Intoni onqwenela ingathi ingenzeka kule industry nikuyo in terms of getting i-support from kwabanye abantu osebenzisana nabo? Ayinabasancedakala. Into endingayitsho nje kukuthi wena usowune-followers, mhlawumbi una-100,000 followers, gcina eza followers zikubhukhe, ziphuthando, zonwabise everyday, zicinge ngawo. Sucinga ngabanye abakhulu abasuzibona upicturesha phaa, zipicturesha kwii-fans zakho qha. Beautiful. Yes. Enkosi kakhulu, very important into yothando for ii-fans zakho, because I believe ngabantu aba bakunika isonka sakho. Yes. Beautiful. Enkosi kakhulu Dani ngexesha lakho, ube nemini emnandi. Enkosi.